są ciszą. Ciszo, Ty moja, ciszo spokojna, co tak w świątynnym półmroku drżysz. Gdy serce wreszcie pełne pokoju, oczy podnoszę, patrząc na krzyż. Ciszo, Ty moja, ciszo przedziwna, pełna najdroższych wspomnień i snów. Ciszo, co szepczesz gdzieś na dnie serca, ogarnij Ty mnie i mów, i mów. Na krzyż na ścianie patrzę z powagą, słyszę głos w sercu, mówi jak żyć. Wszystko jest jasne, czyste i piękne. Ciszy szept słyszę. Idź dalej, idź. Grzegorz Radosław Maziarski dedykuje ten wiersz Paulinie. Dotyku Twój, o miłości, czymże są Twe dłonie, źdźbłami trawy chlącymi rosą ku ziemi, łzami obmywając skronie, niczym wstąpając w głowie stopą bosą. Moje nędzne ciało namiętnie ustając, unoszone szczyty głowy i ekstazy, oddając je na męskie głosy, wołając, kreśląc palczą oczywiste mazy. Dotykam niebiańskich bram błękitnych, unoszony tymi skrzydłami Twymi, Jan Słowik, tenor łąk kwiecistych. Jan teraz anioł, duch tej ziemi, wiatr w lesie, promień gwieździsty, wszystko to rzeźbione dłonie Twymi. Zbigniew Michalski bez tytułu. Połączyła nas niecierpliwość motylnej pozycji. Zjednoczeni nierozłączną stułą ciał, frunęliśmy w hałaśliwym kołataniem korytarzem nocy, otrzepując z siebie podejrzliwie brokat ciemności. Choreografią zachłannych rąk i ust karmiliśmy żądze niewykarmione, bez zachowania. Pośrodku ciał, płonących bliskością, kładliśmy po raz setny, tysięczny, bo prawdy nie wiadomo który, nowe pieczęcie swojego uwielbienia. Gdy ona mówi do mnie, że karocą jechać chce i mówi do mnie tak jak do ściany, to wcale chodzi, że karocy nie ma, nie. Ja jestem tylko cały czas zaplątany. Po ogrodzie rośnie tącze, dzikie wino mi się plącze. Po ogrodzie dzikie wino, kto je tutaj siał? Hey! Pora do mnie zasiać to dzikie wino! Boże, to zrobiłaś ty! Hej dziewczyno! Powiedz to